Abale ndampeza Natanaeli akuza anzake za maloza amonekera Petro. Tate ndila mwana ndila mzimu woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha mzimu woyera zikhale nanu abale. Tatiye tigawane mawu a mawa la Mulungu la 3 mu nyengo ino ya Pasaka. Mawu athu oyamba akuchokera pa Ntchito chapter cha 5 ndime ya 27 mpaka na 32 kenako 40 mpaka na 41. Mkulu wa ansembe onse adayamba kuwafunsa apostoli mafunso adati, paja tidakulesani mwamphamvu kuti musaphunzitse konse m'dzina la Yesu, koma inu mwafalitsa zophunzitsa zanu mu Yerusalemu monse, ndipo mukufuna kusenzesa ife imfa ya munthu ameneyo. Koma Petro ndi atumwi ena wadati, tiyenera kumvera Mulungu kuposa kumvera anthu. Mulungu wa makolo athu adaukitsa Yesu kwa akufa, iye amene inu munamupha pakumpachika pa mtanda. Ameneyo Mulungu anakweza kudzanja lake lamanja kuti akhale mtsogoleri ndi mpulumutsi. Anachita zimenezi kuti apase Aisraeli mwayi wotembenuka mtima kuti machimo awo akhululukidwe. Mboni za zimenezi ndi ifeyo, ndipo Mzimu Woyera amene Mulungu adapereka ngati mphatso kwa anthu omvera iye. Pambuyo pake abwalowo adawayitana atumwi aja, anawakwapula nawalesa kuti asayankhulenso m'dzina la Yesu, kenaka anawalola kuti apite. Iwo anachoka kubwaloko ali okondwa kuti Mulungu wawawerengera ngati oyenera kunyozeka chifukwa cha dzina la Yesu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu tizikayankha kuti, ndizakutamandani inu chauta pakuti mwanditulutsa mudzenje la imfa. Ndizakutamandani inu chauta pakuti mwanditulutsa mudzenje la imfa. Mawu achiwiri akachokera pa Chivumbulutso chapter cha 5 ndime ya 11 mpaka na 14. Pambuyo pake nditayang'ana ndinaona namtindi wa anjelo zikwi pozungulira mpando wa chifumu uja. Zamoyo zinayi zija ndi akuluakulu aja. Ndinamva anjelo akuimba mokweza mawu kuti, Mwana Wankhosa amene anaphedwayo ngoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu, ulemerero ndi chiyamiko. Ndinamvanso mawu a cholengedwa chilichonse chakuthambo ndi cha pa dziko lapansi ndi chakunsi kwa dziko ndiponso cha mnyanja. Zolengedwa zonsezo zinkayimba mawu akuti, wokhala pa mpando wa chifumu uja ndipo Mwana Wankhosa alandire chiyamiko, ulemu, ulemerero ndi nyonga mpaka muyaya. Apo zamoyo zina zija zinati Amen. Ndipo akuluakulu aja adazigwetsa pansi mowerama napembedza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mthenga wathu wabwino Yohane 21 ndime ya 1 mpaka na ndime ya 19. Pambuyo pake Yesu adazionetsanso kwa ophunzira ake ku nyanja ya Tiberias. Anazionetsa motere: Simoni Petro, Tomasi ochedwa Didimo, Natanaeli ochokera ku muzi wa Kana mdera la Galileya, anaja a Zebedeyo ndiponso ophunzira ena awiri anali pamodzi. Simoni anawuza kuti, ine ndikukasoza. Iwo anati, ifenso tipita nawo. Ananyamuka nakalowa mchombo, koma usiku umenewo sanaphe kanthu. Kutacha Yesu adayimirira pa mtunda, komabe ophunzira aja sadazindikire kuti ndi Yesu. Tsono iye anawafunsa kuti, kodi anzathu mwapako kanthu ngati? Iwo anati, hayi ndithu, tabwera chabe. Yesu adawuza kuti, ponyani khoka kudzanja lamanja la chombo mupha kanthu. Iwo anaponyadi, ndipo sanathe kulikokanso chifukwa cha kuchuluka kwa nsomba. Pamene ophunzira uja amene Yesu ankamkonda kwambiri anawuza Petro kuti, ndi Ambuye. Pamene Simoni Petro anamva kuti ndi Ambuye, anavala mkanjo wake chifukwa anali atawuvula, ndipo anaziponya m'nyanja. Koma ophunzira ena aja anaza ndi chombo kumtunda akukoka nkhoka lozaza ndi nsomba.
sanali kutali ndi mtunda koma pafupi ngati mamita 90. Pamene anafika ku mtunda anaona moto wa makala, pali nsomba ndiponso bredi. Yesu anawuza kuti bwera nazo ni nsomba zina zimene mwapha. Apo Simoni Petro analowa mchombo muja nakokera khoka lija ku mtunda lozaza ndi nsomba zazikulu zokwanira 153. Ngakhale nsombazo zinali zochuluka chotero, khokawo silinang'ambike. Yesu anawuza kuti bwerani mufisule. Koma mwaphunzirawo palibe amene ndi mmodzi yemwe amene adalimba mtima kumfunsa kuti ndinu yani, pakuti adazindikira kuti ndiye Ambuye Yesu. Yesu anaza natenga bredi uja nkuwapasa, adateronso ndi nsomba zija. Aka nkachitatu kuti Yesu aonekere ophunzira ake iye atauka kwa akufa. Iwo atafisula, Yesu anafunsa Simoni Petro kuti, iwe Simoni, mwana wa Yohane, kodi umandikondadi kuposa mmene amandikondera awa? Iye adati, inde Ambuye, mukuziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuza kuti, samala ana ankhosa anga. Yesu anamfunsanso kachiwiri kuti, iwe Simoni, mwana wa Yohane, kodi umandikondadi? Iye adati, inde Ambuye, mukuziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuza kuti, weta nkhosa zanga. Yesu anamfunsa kachitatu kuti, iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikonda? Petro anayamba kumva chisoni kuti Yesu akumfunsa kachitatu kuti kodi umandikonda, ndipo anati, Ambuye, mmaziwa zonse, mukuziwa kuti ineyo ndimakukondani. Yesu anamuza kuti, samala nkhosa zanga. Kunena zoona, pamene unali mnyamata unkazimanga wekha lamba nkumapita kulikonse kumene unkafuna kupita. Koma ukazakalamba uzatambalisa manjako ndipo wina azakumanga nkumapita nawe kumene sukufuna. Yesu adali na zimenezi pofuna kuwaziwisa zamene Petro azafere ndi kulemekeza Mulungu. Atatero anamuza Petro kuti, undisate. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale anzanga, mayenda anga omwewa kutoko nazungulira kukhonde ndakalowa Bible ndiye ndikuti zamva ine kumeneko. Ndinangoona Natanaeli akuthamanga akulowa nyumba ndiye akuuza azinzake maloza amene amuonekera Petro. Ndiye chifuna kuti ndimaopa kuna kuti ndizakangotengeza nacho zozona kuti sindizo, ndinangotulusa foni yanga kuwatepa kuwachita rekodi. Koma sindizo. Poyamba pasamamveka bwinobwino koma kenako ntayiyandikisa bwinobwino khoma anayamba kumveka bwinobwino. Kodi iwe tafuna ndiko kumveseresani. Akulu zatuonekera chani. Ndinali ine, Petro, Thomas, Didimu, ana Zebedeyo awiri aja ndi anzatu ena awiri. Koma magayi ifeyo tinakhala bwinobwino timapanga zathu. Petro kachina muzira mutu ndi chani, anangozuka Petro akunena kuti akulu ndikupita ndikasoze. Ndi nanga ifeyo tinalona kuti nanga taswa chochita mukuziwa chifere nkuluja. Ndi tinalona taswa chochita ndi Petro nanga mkulu wathu uza ifere ana kuti chani. Akulu ndikupita kusoza wanyamula ukhoka yake. Akulu ife tinena kuti ifezo tipita nawo tasagana ndikalaziwa tikanapita mapita kutasagana naye. Akulu ndi tinapita kunyanja kuja, tinapita kuzulo. Koma tagwira ntchito usiku wonse. Ndikapakuza kugwira ntchito mundive, tagwira ntchito usiku wonse kuchipitika muno ndi muno. Akulu palibe chimene tinakula ifeyo chimozi. Olotule ona test tinakula olombozi usiku wonse taganiza. Usiku wonse mpaka na mamawa. Oh my God. Ndiye mamawa zaoneka huko. Ife tangona muntu waima pagombe kunyenje konko ndiye akufuwa ona kuti akulu kodi mwapaka anthu ngati. Ife kuyang'ana ndera azi tinapeka anthu
ndauti apo yani khokazo kuzanja manjalo akulu zachitika pamenepo khoka je tinatenga nanga tikangomvera nanga tinalibe zinazo kuti kodi ati chani kwa munatenga khoka lija taponya kuma akulu kuti tirikoke kuti tikoke khoka kukanika ndikubakiza kuti mina latokodwa mubango koma kuti tikoke kukanika bwanji ndiye nzathuja ndamene anayamba kuzindikira nanga si uja makhala pafupi ndi Ambuye Yesu ndamene anayamba kuzindikira wayang'ana anangoti Magai ndi Ambuye bize anali muchombo Petro azangozoti ndi Ambuye akulu Petro anatuluka tukuta anatuluka tukuta munthu wamuna nkanjo anali atauvula anokunya kuja Magai kuganiza kuti Ambuye anatitumatu kuti tizikalalika lero watipezera ngontazija tabira kuno ndikumaza gwira soba tabira kokuja anatitenga kuja Magai Petro ndi anathamanga wakatenga kanjo chiuja wauvala kuziponya mazi pikiti ulendo kumapita Magai ndi ife tinasala mchumbo mumuja tayamba kumakoka chumbo cha ulendo kumapita nacho mukanka kupaka nataka fika nacho umatese kuti udankhawa kuti koma tikalipidwa siku lake sirina ndi lero tikalipidwa kuopsha Magai kakati manya mwasomba zija kumapita koma chodabwisa takoka nsomba zija panaliye paja peza kuti pali moto kaya napoliza nthawi chani pali moto ukuyaka ndikuzapeza kuti paikidwa nsomba osati zimene ndakola zichapiyayi zache kaya nazitenga kuti paisomba pili paja bingi mali ife takoka takasiya paja akuti atabulisa nezinazo tapita nawo akulu manyazi anatigwira mantha anatigwira tipanga chani tiyankha kuti chani tiziti mapanga chani namuna Petro chinakuona ndi chani Magai kino kakuzana kuti bwerani mufisule imwapita ati tikaje sima inatokoma kuleta inatokoma sigakoma tinapita pamene paja pinya takakhala pansi kumakudike kuna kuti Petro apa auzidwa za mtundu chani singakome naye Petro anakukhala du kuti apa ndikalipidwa bwa mtundu chani munthu tinasiyidwa ntchito sana nene kanthu munthu wankulu sana yankule kanthu atanguti mufisule tayamba kudya chilango tuchwe panakhala sure kumangomveka kutafuna kwache kuja kuoneka kuti alinza kuimbira kutuluka cha mtundu chani panapanga Magai kenako munthu wankulu anangozuka kuzamuyang'ana Petro oh my God ndikumfunsa iwe Simoni mwana wa Yohane kodi umandikonda koposa awa akulu funso limenelo kuchita kumutchula zina lake ndi la abambo ake omwe iwe Simoni mwana wa Yohane akulu linengoza kuti apa zayang'ana kungolo ife kumachita kulephera kutembenukirana kuti tiyang'anizane ati kodi umandikonda koposa awa ife kumachita kumvaona kuti kapena akuona ngati ife ndiyapeta mwakwisa Petro akulu funso limenelo Petro kumachita kuoneka kuti apa akuthunthumira ansala kodi ayankhe kuti chani kapena angoyamba kupepesa kapena Petro kuna kuti muthuja mantha amugwira manyazi amugwira zinavuta Petro anayankha kuti Ambuye mukuziwa kuti ndimakukondani ungankheso chani nanga ungankhe chaniso panakhala du Magai ife ngati tithawe ngati tichoke ife ena sana tiyankhule sana yankhule china chilichonse maso ake anangopita kwa Petro ife tinangoziwa kuti apatu munthu wankulu zavuta ndiwuzani kaya natuziwa kuti ndiye anatiuza kuti tiye ndikasonze koma ife sana tifunse kanthu oloka Mose anangofunsa Petro ndiye nanu munangoti du atayankha zimenezo Ambuye anakhala chete
watema waponya nkamwa kenako anangomuloza chala samala anankosanga. Oh my God. Are you serious? Anakhala du akwawo nkanaziwa ineyo sinkanakhalapo kumazina liko panadusa ngati 10 seconds asanayankhulenso kuma imakhala ngati kuti ndi chaka cha tundu kenaka akuzafunsanso iwe Simoni mwana wa Yohane kuluma ndikondadi kawiri akuluakulu inali ngati tili kundende funso lomwelo kodi umandikondadi munayishosha. Petro anapumira mmwamba. Petro ndikuzakhala ndikuzayankha akuti inde Ambuye mukuziwa kuti ndimakukonda. Sha munthu wankulu anamuwuzanso kuti weta nkhosa zanga. akuluakulu mnali mavuto kenako akuzafunsa kachitatu. Imagine makai kachitatu kusolo mwero Petro ngati alire kachitatu akuti iwe Simoni mwana wa Yohane kodi umandikonda. mwaviridwa chinamwali akuluakulu tonse tinazizidwa ngakhale Simoni anayamba kumva chisoni ndipo ifeso tidamumvera chisoni. timapangira chani zimene zicha magayi sizinali bwino. Simoni anamva chisoni kumachita kuona kuti munthu wetu wakhumudwa apa wakhumudwa sakuzoona kuti apange chani. ine ndinasala pamwe kuna kuti Ambuye pepani chonde pepani ingoti khululukirani. kumfusa katatu kodi umandikonda. kenako Simoni anangona kuti Ambuye mukuziwa zonse mumaziwa zonse mukuziwa kuti ineyo ndimakukondani. Petro ngati alire munthu wankulu nkuzamaliza kunena kuti samala nkhosa zanga. panachimatu ndi anayankhula zina pamenepo atika Petro azamangidwa chingwe akazakalamba kenako ati azizapita kumene Yesu akufuna zonsezo ndabinazo chito sitimamvaso yakuma akuluakulu mmene panafusidwa penepo ifeyo tozinachita mantha. kenaka ndikuzamuza Petro kuti undisate. akuluakulu ife zoti tapha nsomba 100 chakuti zili paja osaganizirako zoti ngakhale iye uja utipasa nsomba iyo muganizire kuti ife takapha nsomba kuja ndikubwera nsomba zimene ziyanangoziyitanisa koma anali ali ndi nsomba kale zimene anatipasa kuti tidye ndipo za nsomba zimene tinapha zija sanayankhulenso kanthu kuti tipange nazo chani. anangomuuza Petro kuti undisate. akuluakulu tinakumbukira mawu amene anatiuza tili naye kuti ndikakusandusani asozi anthu inu mwabwerera konko. akuluakulu ife tinayithawa ntchito imene ija kukhala ngati kuti tanyozera kukhala ngati kuti tabwerera. ndipo kumazifunsa kuna kuti kusopano akuti undisate ankanaye kuti ndi munatani. akuluakulu Petro anazuka nafeso tonse tinangozuka koma notiuza tonse tinangozuka ndi tikangolondola ndo zotati kuli nsomba kuzimeta apa tinazisiya. akuluakulu nyekwe
sana tikalipire sana tifuza kuti chifo chanu kupezeka pano koma zimene anatipangazo akwapo ineyo mtima ndinamva kupweteka mu mtima ndinamva chisoni kuti ndinali gulu limenelo ndipo ndinazifuza kuti koma ndimapangiranji zimenezi akwapo apopo anatisewera kopya anatisewera ndipo ine siningayerekezo ona tatozo kuti tibwerere tikasoze soba siningayerekezo ukuthi muone Petro panopa Petro tosimungamuze nzeru Petro simungamusunje panopa nankani ya Yesu sizinali bwino panopa Petro ngakhale mmene anagwidwa ndi akuluakulu kuti ndikukakwapulidwa kukuona kuti musalalikenso musapange chane iliyo mukanamva zimene Petro anayankha anachita kunena live ifetu sitingamvere anthu kuposa kumvera Mulungu kwakuza live akuluakulu zimenezo ifetu sitingaleke kumvera Mulungu kuposa kumvera ndikumamvera inuyo ali bidibi akuluakulu ndikuti apopo Yesu anakhangatwa tichekera mangolomera anakhangatwa tichekera mangolomera chifukwa ngati anatipasa nsomba 100 chakuti ngatiuza kuna kuti zendi satani ife ndikumuzisiya nsomba zija pamene pale kwa ife kunenga kutuza kuna kuti zimene makasaka mmene mozo ineyo nditakupasani exactly ndipo ndizopanda kanthu ndizopanda ntchito sikanthuzo zimenezo ya nditakukuuzani pano kuti zipezeni kapena zisiyeni inde akuluakulu mwini zikodi ndi amene kucha akupeza kuti mwini zikodi Yesu chuma chonse ndi chake ulemu akuyenda kulandira ndiye mphamvu akuyenda kulandira ndiye nyonga zonse zili ndiye ulemu ndi wake ndipo ndikuyenda kulandira chiyamiko ndikuyenda kulandira chiyamiko ndikuti Petro tinafika napa chaponda kuti tagwirwa ndi akuluakulu ansembe ndi azenzawo ndikukatika pabwalo ndiona kuti inuyo tikukuimbani mlandu tifuna kuti wani tinakulesani kuti musalalikenso musanenyeso za amene uja koma muli mwirusa monse mafalisa nkhani za amene uja mukufuna kuti mutisenzese imfa ya munthu amene ujayo munapha ndinu mukaza ndiye anatikalipirati shisha koma Petro anaimva akuluakulu Petro anayima ndikuwabwerezera m'maso mulikwa ndikuwauza kuti ifeyo sitingaleke kulalika za amene ndipo Yesuyo munamupha ndinu munamupha ndinu ndipo ifeyo ndife mboni za zimenezo ndipo tikungoyenera kulalika akuluakulu Petro anakhala ngati wachekeredwa mangolomera mmene anamuuza kachiwiri waja kuti undisate Petro sanaliso mobwerera mbuyo ndipo akuluakulu pano chidwapo pano azangotipezaso ili mundikalalike khala ndipo mpakati mufuna ata kukupezani sali bwino tamaliza nkhaniyo ntaona kuti akutulukamo nanenso nangoti foni yanga ichati ndatulukamo ndendi kuti tu amana zipezo ndi Natanaeli anali nawo gulu lomwero sikuti ndizoona kuti akukamba munthu na kuti kunalibe anali gulu lomwero pamene ndikuona kuti mawu a Mulungu afiriwa akutiphunzitsa inu ndine kuti zimene timapanga pamene tikumva ndikuona kuti Mulungu ali nane pano tisazisiye ndikukalowerera kuzina ikafika nthawi yona kuti tikumva ngati kuti Mulungu uja palibe. Petro Ambuye Yesu anafuna kumuuza kuti iwe nakutuma kuti ukawete nkhosa, ndinakupasa udindo, nditamwalira umaona ngati kuti ine kulibeko ndipo sindikukuona, ndenda bwera kuti ndikuziwise kuti ndilipo, ndikubwezeresa ku ntchito imene nakutuma ija, ine ndikupita koma ukazwe kuti kuli ineko ndikukuyang'ana ndikukuona zigwira ntchitoyo. Mwakuti Petro kumene kumapita iye amaziwa kuti Ambuye uja alipo, Ambuye uja akuona zipanga inezi, nchifukwa chake amamva kuti Mulungu ali naye, Ambuye Yesu ali naye, ndipo amacha kumuyankha aliyense molimba mtima chifukwa cha chimenecho. Ino ndine tinabatizidwa, koma ambiri tikamayenda sitimamva kuti ndili naye, ali moyo, Emmanuel, ndilipo, sitimamva mawu amenewo. Ndi tikangopsezedwa pang'ono taopa, tikangopsezedwa pang'ono tazisiya. Ntchito imene Mulungu atipasa, kaya ndi kubanja kwanu, kaya ndi kuntchito kwanu,
kandi ku chalichi igwireni mumamva kuti adakali moyo. Yesu apamuza Petro mwachimvekere, sindinafe ndilipo. Ndikuona chimene tinagwirizana iwe ndine pa ubatizo, chimene inu munagwirizana ndi Mulungu pa ubatizo, chipangeni adakali moyo. Yesu ndi wa moyo, si wakufa.